Mætti ég? Sjálfsagt. Það saman þó ég taki tvo aukaskanta. Já, ekkert mál. Að því maður hérna krakka undir bílu vil ekki skilja út undan. Feskan, bræðið henni byggði bílum. Kopar. Grínast. Varstu kannski að vinna í lottó eða? Nei, kannski ekki lottó, samt. Svo eins og þið vitið þá kemur það bara í ljós við lok starfsnámsins. Hvert ykkar eigi möguleika á fastráðningu? Einhverju spurningar? Could I have your passport and boarding pass, please? Áttu ekki verið blátt? Do you know how long I have to stay here? You're not in prison. You know the kind with bars anyway. Ætlar að duðlega strákur að koma með mömmu Jósefjörð. En þú manst, B2 en þú einu sem ég á geta. Ætlar ekki að keyra konuna líka? Hún er greiða hárið svo að festist uppi. Maybe you need some sort of help.